Aɣref aqbayli azul. Aseggas yakan. Ass-a d amulli n unabaḍ aqbayli uɛḍil i d-ilulen s wul zeddigen d lebɣi i wakken aɣref aqbayli ad yeddu ɣer zdat. Mačči d takriḍt, mačči d leḥkem i nebɣa ad nesbedd. D taɣect nniḍen i nebɣa ad s-nefk i uɣref aqbayli i wakken gar leǧnas awal-is ad iɛeddi. Aseggas i d-nesɛedda s unabaḍ mačči d ciṭ. Yal ass d acqirrew yakk d unabaḍ azzayri, d leḥkem azzayri. Yal ass iɛeddan d ass n tirrugza, d ass n tfenṭazit, d ass n tuṭṭfa zdat n lbaṭel, u d ass ideg i d-neqqar ur neqbil ara ad nili ddaw uzaglu n leḥkem azzayri neɣ n leḥkem n yal leḥkem akken yebɣu yili. Asebded n unabaḍ d win yesɛan azal meqqer deg umezruy. Am wakken nella deg wayen iɛeddan, ibuṣa-yaɣ umezruy i wakken ad nili d wid yettidiren ddaw leḥkem n wiyiḍ, mačči d ilelliyen. Imi nerẓa ddeɛwessu ideg i ɣ-iwten deg wayen iɛeddan, wagi nekkat ur yesɛi ara azal di ddunit, deg umezruy. Sin d afella, ama yella kra ixuṣṣen, ama tella-d lexdeɛ, ama llan-d wuguren, ulac deg-s. Nexdem lsas, nbennu s ṭṭul, imi nesres taẓrut tamenzut n wexxam n udabu aqbayli, yiwwas kan ad t-nfak. Lebni-s ad yekfu. Ama d nekkni, ama d wiyaḍ. Deg wayen iɛeddan, d lmut i ɣ-ittrajun, sya d afella, d tudert i d iswi-nneɣ, d tudert i d abrid-nneɣ, d tafat ara d-icerqen fell-aneɣ. Rrbeḥ am wagi, la victoire am ta, i tt-id-yewwin, d wid akk yettnaɣen i timanit n tmurt n Iqbayliyen, abeɛda imeɣnasen n le MAK, d wid akk i d-ifkan afus i wakken tamurt n Iqbayliyen ad teddu ɣer zdat. Ɣer leḥkem azzayri, yal ass n tudert n unabaḍ tezga-yas-d d tiẓẓit deg ugerjum, amer yettaf ur nettidir ara annect-a yakan. I wakken kan ad awen-d-iniɣ belli xas ad yili lexṣaṣ, ayen nexdem meqqar, u ad yeqqim deg umezruy, u leǧyul i d-iteddun, d nutni ara yesfaydin aṭas s tlelli ara d-nawi ass-a, s tlelli imi nexdem lsas ass-agi. Isurifen imenza n unabaḍ aqbayli d wid yesɛan iseɣ, d wid i ara izux bnadem. Xas ad yili lexṣaṣ, am akken i t-id-nniɣ yakan, ẓret belli ma yella wi izemren ad ixdem kter, nekkni ad s-neǧǧ amkan, lameɛna ad ikemmel abrid akken ilaq. Gar-aneɣ s Leqbayel ulac iɣilif, xas ad d-yewt yiwen deg wayeḍ, Xas ad d-iwet walbeɛḍ deg-neɣ, ulac deg-s. Ssuriɣ nekkini d win yeffeɣ ccek belli ad d-yas wass, kra n wid akk yettnadin ɣef yiseɣ n teqbaylit d wid ara yedduklen, ama deg kubar i llan, ama di tdukliwin tidelsanin neɣ les syndicats, i wakken tamurt n Iqbayliyen ad d-teffeɣ gar waccaren n udabu azzayri. Imi tamurt n Iqbayliyen tesɛa nnfeɛ, tesɛa leṣlaḥ yugaren akk wid n iqerray n ikubar neɣ n ikubar s timmad-nsen. Ɣ-ḥasben wid i d-iteddun ɣef wayen nexdem. Ma d nekkni neǧǧa-yasen taɛkumt iwumi ur zmiren ara, ma d nekkni nesseɛreq iberdan ur ttafen ara, ur aɣ-ttsemmiḥen ara. Nekkni neẓra d acu i d azal umezruy, ɣef waya kra n wayen ara nexdem, kra n wayen i nxeddem seg wul zeddigen am aman. Imi nebda aseggas wis sin n unabaḍ aqbayli, ilaq ad neḥbes ciṭuḥ ad d-nemmekti d acu yettwaxedmen. Uqbel ad nẓer d acu yettwaxedmen, yelha ma nenna-d belli ass-a, ɣef wudem agraɣlan, yeɛni sur le plan international, ala d-ttakin iɣerfan yettwakeblen, iwumi tettwakkes tlelli, iwumi yettwakkes wawal deg wayagi iɛeddan. Neẓra belli aḍu i d-isuḍen, aḍu n tlelli i d-yewten ɣef tmura-yagi nniḍen, xas iḥuza-yaɣ-d kan ciṭuḥ di tazwara, ad d-yuɣal, aɣ-yaččar axxam s lferḥ yakk d tlelli. Ulamma neẓra adabu azzayri d win yekkaten ad ireẓ tamurt n Iqbayliyen, ass-a d acu i ixeddem? Yekkat i wakken les commerçants iqbayliyen ad ttxelliṣen leɣrama nnig wayen ur nlaq. Les entreprises publiques, les entreprises privées, wid yesɛan lluzinat, ad ten-isserwel si tmurt n Iqbayliyen, ad ruḥen anda nniḍen, abeɛda s les kidnappings, ttakren imdanen yesɛan cci, i wakken ur bennun ara lluzinat, ur d-xeddmen ara cci di tmurt n Iqbayliyen. Chômage yekkat ilmeẓyen nnig wayen iɛeddan deg umezruy. Arebrab d win ttḥaraben, u yerna ttawin-t-id ula ɣer tudrin s limamat, lecyax, leǧwameɛ. D wid i yeṭṭfen yakan amadaɣ, nɣan imdanen, d widak i d-ceggɛen ass-agi-nni ɣer tudrin n Leqbayel i wakken ad aɣ-sḥefḍen d acu i d ddyana. Tin i s-id-ssegran d akken la révision constitutionnelle, aɛiwed i tmuɣli i tmendawt, d akken ad meḍlen aɣref aqbayli yakk d wayen fi yessaram. Ẓret belli nekkni s unabaḍ aqbayli ur nettaǧǧa ara lḥukuma n Lezzayer ad texdem rray-is neɣ ad texdem deg-neɣ ayen tebɣa. Aɣref aqbayli ass-agi yesɛa wid i f ara yettkel, yesɛa wid ara t-iḥarben. Ihi, i wakken ur nesṭuqqut ara awal, nezmer ad d-nini belli anabaḍ aqbayli hata wayen yexdem deg yiwen useggas. Nexdem-d takarḍa taqbaylit, takarḍa tinekkit taqbaylit, la carte d'identité kabyle. Nexdem-d l'agence de presse, l'agence d'information kabyle, ssiwel i wakken tamurt n Iqbayliyen, anda ma llan leǧnas, ad afen ṣṣut-is, u ad d-yeffeɣ wawal sɣur-s, wa ṛṛay sɣur-s, u ad tesɛu amkan gar leǧnas. Nexdem-d un Haut Conseil à la diaspora kabyle, i wakken iɣriben ad nnejmaɛen daxel s les organisations-nsen, s les associations-nsen. Ayagi merra yedda-d deg wayen mi nsemma le journal officiel n unabaḍ aqbayli. Ilindi, imi tekker akken tmes di tmurt n Iqbayliyen, d nekkni neṭṭafar kra n wanda tella tmes, neṭṭafar-itt u nessawal i tmura, i leǧnas, i wakken ad wten s leqseḥ di tmurt n Lezzayer ɣef tmes i teskaray di tmurt n Iqbayliyen. U neẓra acḥal yerɣan, acḥal ur nerɣi, abeɛda lɣellat d yixxamen d lmuta, ayagi merra nettak-it i leǧnas yedduklen. Nger-d iman-nneɣ ar waṭas n tmura i wakken ad sen-nessefhem belli ulac laman di lḥukuma n Lezzayer. Lekdubat n Lezzayer ssnen-ten ass-agi leǧnas akken ma llan. Kra n wanda yella win ur yesɛin ara lekwaɣeḍ di Fransa neɣ di tmura nniḍen tiberraniyin, Iqbayliyen ur sɛin ara lekwaɣeḍ, ssutren-aɣ-id, nger-d iman-nneɣ i wakken ad nesɛeddi leɛnaya. War ass-a, ma yella win ur yesɛin ara lekwaɣeḍ, yella yettwaɣ, ad d-iger tiɣri ɣur-neɣ, nekkni ad d-nefk afus n lemɛawna n wakken mi nezmer, ur nettaǧǧa ara Aqbayli d agujil di tmura tiberraniyin. Wid ineɛgaben di tefsut taberkant, mazal nettak-asen-d afus n lemɛawna akken nezmer. Le 17 octobre, yella d la date anda lḥukuma n Lezzayer tettzuxxu contre Fransa, belli Fransa texdem lbaṭel deg Izzayriyen. Nessefhem-d aseggas-agi iɛeddan, u yal aseggas nekkni ara yilin deg unnar, belli 17 n Tubeṛ 1961 d Iqbayliyen i yecqarwen lḥukuma n Papon, la préfecture n Papon de Paris, lḥukuma n Fransa, u teffeɣ-d ar berra. Ɣas ma d agla, aṭas deg-sen i yemmuten, qrib 200 n yemdanen. Le 17 octobre, ass-agi, d ass n lɣerba n Iqbayliyen. Nesbedd-d la journée nationale n unelmad aqbayli. La journée nationale de l'étudiant kabyle, nefka-tt d ass ideg nɣan anelmad Amẓal Kamal, le 2 novembre 1981. Donc, yal wis sin deg unbir ad yili d ass n inelmaden iqbayliyen di tmurt n Iqbayliyen. C'est la journée nationale, d ass aɣelnaw n inelmaden iqbayliyen. Yennayer iɛeddan, nxedm-it di tɣiwant le 16e arrondissement di Lpari, anda le député maire, Monsieur Goasguen, yellan yakan d lewzir deg wayen iɛeddan, dagi di Fransa, d win i d-yennan belli aɣref aqbayli ɣur-s azref i wakken ad yesɛu anabaḍ-ines, u ad yesɛu tilelli-ines. Tafsut taberkant, acḥal ayagi heddren-d fell-as yemdanen, aṭas i d-yennan belli ad d-ssufɣen lkarṭa n ccreɛ i lḥukuma n Lezzayer, yiwen ur tt-ixdim. D anabaḍ aqbayli uɛḍil i tt-ixedmen, i yegren, i d-yessufɣen lkarṭa n ccreɛ i lḥukuma n Lezzayer. Kra n wid izemren azekka, mi ara d-yaweḍ wass n ccreɛ, ad cehden, ad d-inin d acu i yeḍran, lbaṭel yeḍran fell-asen, win yeɣlin di twacult-nsen, neɣ win yenɛeggaben di twacult-nsen, ma mačči d win yenɛeggaben s timmad-is, ad ruḥen, ad cehden zdat leǧnas s lbaṭel yeḍran fell-asen. War ass-a nekkini, iɣaḍ-iyi lḥal aṭas. Amek? Ad gezmen aḍar i yiwen, ad sderɣlen yiwen, ad gezmen tikli i yiwen, ad gezmen afus. U taggara, lḥukuma n Lezzayer ad s-tettak même pas, ur ttawḍen ara 100 les euros i ccher. Alors que les terroristes ttaken-asen balak d imedyaten n imelyunen, abeɛda wid yesrusuyen leslaḥ. Ur ntettu ara donc tafsut taberkant, neggul d akken lbaṭel iɛeddan ad yettuxelleṣ. Nemlal yakk d imḍebbren n tmura di yal tamnaḍt. I tikkelt tamenzut, nruḥ ar tmurt n Marikan, anda i ɣ-d-steqblen, ama ldin-aɣ-d tiwwura, ama di lkongres, ama di lsina. U nnig waya, aṭas n yimḍebbren i inudan fell-aneɣ i wakken ad issinen d acu i d tilawt n Iqbayliyen, n uɣref aqbayli, n tmurt n Iqbayliyen, yakk d tilawt n udabu azzayri. Adabu amesbaṭli, am akken teẓram. Ula d iɣmisen, yeɛni la presse pétrolière, d-iheddren ɣef lgaz, lpitrul di ddunit, d tin i d-iheddren i tikkelt tamenzut, umbeɛd mi ten-nwala, ɣef uɣref aqbayli, deg wayen yeɛnan aznuzu d lbiɛ n lpitrul. Nettekki deg wayen akk ixdem lMAK, abeɛda tikli n 20 di yebrir, anda nnig 50 000 n yemdanen i yelḥan deg yiwet n temdint kan. Nekkni d wid i d-yewwin awal ɣef tlelli di yal tamnaḍt, wasmi di yennayer iɛeddan, yella-d référendum di Sud Soudan, i tlelli n Sud Soudan, imi nwala les résultats, hedren-d akk fell-as leǧnas, ẓran belli ulac ukukru dinna, nesteɛref yes-sen, u nefka-yasen-d tayet i wakken ad kemmlen tudert-nsen di tlelli yakk d lehna. Nenna-yas i Fransa, nger-d iman-nneɣ ɣer Fransa i wakken ad s-nini lqanun yewwḍen ad serrḥen tamuɣli ɣef les archives, later aqdim i d-illan di tmurt n Lezzayer, deg wasmi tekcem Fransa Lezzayer, almi d asmi d-teffeɣ, d akken les archives, les originaux, yeɛni wid yellan n ṣṣeḥ, ur ten-ttaken ara i lḥukuma n Lezzayer, xas ma tessuter-iten-id, axaṭer ma teṭṭef-iten Lezzayer, ulac laman fell-as, ad ten-terẓ neɣ ad ten-tessexṣer, u later-is, later yellan n imezwura-nneɣ, d win ara iruḥen. Skud tamurt n Iqbayliyen ur tesɛi ara lḥukuma ibedden s lvuṭ di tmurt n Iqbayliyen, tamurt n Iqbayliyen ur tesɛi ara tilelli-ines, ulayɣer les archives-agi nikat, ad tent-ifk bnadem i wayeḍnin, d tamurt n Iqbayliyen i tent-ittrajun, d nettat mi ara d-uɣalent. Nekkni d wid yeṭṭafaren taswiɛt, tignatin di tmurt n Iqbayliyen, meḥsub di ssaɛa ar tayeḍ, di dqiqa ar tayeḍ. Kra n wanda yeḍra kra, nwala-t, u neggar-d iman-nneɣ i wakken ad nwet s leqseḥ si lbaṭel iḍerrun, u s ufus tettak lḥukuma n Lezzayer di tmurt n Iqbayliyen. Ayagi mačči drus. Ayagi mačči d ayen akk yettwaxedmen. Lameɛna, yefka-d udem d akken nelḥa ɣer zdat. Deg yiwen useggas, anabaḍ aqbayli ixdem asurif annect-ilat. Xas llan-d wuguren, xas llan-d wid ur yeɛdilen ara yid-neɣ tamuɣli, xas llan-d wid d-ikkaten deg-neɣ, ad nebded, mačči d kan am tzemmurt, am tasaft, ad nbedd am udrar zdat abruri d ugeffur neɣ d udfel, zdat waḍu, kra n wayen ara d-iḥemlen neɣ zenzlat, i wakken aɣref aqbayli ad yeddu ɣer zdat, ad yeddu ɣer tlelli, ɣer tudert. Ala nettheggi isufar i useggas nniḍen. Ma yella win yesɛan kra n tikti neɣ n uɣbel yebɣa ad ɣ-t-id-yefk, ad ɣ-d-iweṣṣi fell-as, d win i izemren ad d-iqeddem iman-is, mreḥba yis-s. Neḍfer s wallen lɛali timlilit i d-iḍran deg umenzu akked wis sin di yebrir iɛeddan, anda la Convention Nationale Kabyle i d-ixdem lMAK tessawel-d ɣer uswir aɣelnaw aqbayli, le Congrès National Kabyle. Nekni ad nefk afus, ad nefk afud i wayen akk ara yettwaxedmen deg waya. Nessaram wid yettxemmimen, wid yesɛan ṛṛay, wid yesɛan tezdeg ɣer tlelli n tmurt n Iqbayliyen, ad qeddmen iman-nsen i wakken d nutni ara d-yessufɣen yakk d lMAK iberdan yelhan ɣer tdukli n tmurt n Iqbayliyen d uɣref aqbayli. Asurif i nexdem s usebded n unabaḍ aqbayli d win n umezruy. Nenna-d, wagi d aẓru n lsas, d tiɣmert i d-nebna i yimal, i leǧyul i d-iteddun n Iqbayliyen. Taggara-s ḥala d tilelli. Taggara-s ḥala aɣref aqbayli ara yezdin lqedd-is gar leǧnas am netta am wiyaḍ. Ssarameɣ ayen nexdem d ayla n tfenṭazit, d ayla n umezruy. Nekkni ur aɣ-ikcem ara ccek deg waya, lameɛna nessaram yal yiwen ad t-ifhem d akken di lfayda ines, di lfayda n twacult-is, di lfayda n tarwa n tarwa-s i nexdem aya. Amennuɣ yettkemmil, abrid iḍul, tadukli, afus deg ufus, ad nekkes zznad ad nḥus. Tanemmirt.